easy go. Par la gauche, parce que eux ils vont passer par le haut aussi. Tu vois ce que je dis? Eux ils passent par le haut. Ils vont passer par le haut, ils vont. Et tu veux qu'on les fracasse quand on les croise ou on les laisse passer? Vous êtes 6, vous faites 3. Il faut que vous soyez en contact. Non, il faut faire contact radio, il n'y a que bon. Hein. Je pense qu'il y a bien Nanda, celui qui est en face. Déjà, on va en contact. C'est bien, on est en contact avec la mais il faut que lui. Voilà. Non, mais si vous portez tous les 6, à gauche, on va faire avant. Eh ben, si vous portez tous les 6, c'est ce que je te dis, si vous portez tous les 6 qui passent par le haut, nous, bon, on va se mettre en bas, on va les entendre. Et ce serait bien qu'il y ait un groupe qui parte à gauche et qui parte à gauche. Quand tu pars à gauche, Nadal, tu as vu pour monter par la C'est bon, j'ai eu. Droite. Juste ici. Il est à droite, derrière le rocher. C'est bon. J'ai eu. C'est sté. Reste où tu es. Reste où tu es. Reste où tu es. Eh ben, ah bon. Ça va? C'est bon. Viens me récupérer.
Petit salaud, hein. Il était planqué dans les trucs. Tu verras, je savais que pas. T'es mort combien de fois? C'est ta première? Quoi? C'est ta première? Ouais. C'est Marco aussi là, je t'attendais. Je sais que Marco, tu m'entends démonter? Ouais, je t'ai vu, oui.